Ndabahaye karibu. Yes guys, reka tubashimire, ariko kandi tunabereka yuko twamaze gushika ku kibanza neza na neza twababwiye yuko kizoberamwo show. Turi kumwe na Big Jeshi, ari nawe yakoze byinshi kugira uno munsi ngo ahuze aba basani bose. Mbega burya ngo gutegura ibiteramo hariyo abantu bafyina, navyo byagutwaye ibiki? Byantwaye ibintu byinshi, kiretse ko kubera nifite umutima mwiza nahuye n'ibibazo bike. No kabisa. Ariko kandi kuri uyu mwanya turiko turavugana, turabona bo bamaze kwinjira, hariyo abantu bamaze kwinjira. Hari icizere ufise abantu bari kubereye hariya muri rwa ruhande yuko ibintu biriko bigenda gute? Imana yaratubwiye ati tube duke mushime, mbe byinshi mushime, ariko ku byo mbonesha amaso je vraiment nashimye. Ibintu bimeze neza. Yeah. Yes, nawe ku ruhande rwa John bimeze gute, n'umuririmbyi wawe kandi n'imyiteguro yayo? Ah, jewe ndahagaze, ndabona ko tuhagaze neza kuko twariteguye mu bisanzwe. Twariteguye kubera niko bimeze, urugamba rw'umusirikare arutegura mu mahoro, hasigaye ko turasa gusa. Mbega ngo imbere y'uko umuririmbyi agenda kuri stage ngo arige, umutima uguma ari dum dum, mwebwe zifashe gute? Twumvirize. My God! Ubu naba ari muririmbi aba yinjiye mu byo atazi. Jewe nkunda kubwira abantu ko kenshi iyo nzi ko hari ahantu nurira hatandukanye n'uburiri, mba ndi tayari cyane. Uri tayari? Yeah. Yes, ni saha 2 zirenga ku iminota. Mbega babandi baguma bibaza ati ibintu by'ama concert, ukuntu byegera y'amasaha, tubitege sangapi baza kubabona kuri stage? Turabona isaa 2, nk'inyuma y'isaha 1 gusa tuzoba tuhashitse. Yes, reka tubifurize ibyiza, nizeye ko tuza kuvugana nimwava kuri stage. Murakoze cyane. Mbe Melodika, hariho amakuru turiko turumva yuko wewe Bruce Melody, yuko yo woba uri umwe mu bantu bamwigishije umuziki, byobyo nibyo? Ah, ibyo ni byo kubera ko Ibiki ari byo? Ah, Bruce Melody ni umwana wanje. Ah, Bruce Melody kuva kera cyane mu Kanombe, mu Kajagari, muri Sunday School, kuduga mpaka no mu busitari. Ndibaza mukubitiye no ibinyamakuru byinshi byaranditse, aza kuva mu 2010 na kangahe dukora za Mubimenye, Ndagukunda, ya ngira ngo baca babona neza ko ukuntu yagiye araduga ata M John Melodica nta Melody. Okay, none Big Jeshi ko yahoze ari mu mahanga muri South Africa, tukaba tuzi yuko wakoranye na superstar nka Bruce Melody, boho mwabo mwahuye gute, mwahujije gute gushika yaho tubabona mu giteramo cy'uyu munsi kandi hari imiziki myinshi mwaririmbanye? Ah, burya nagomba ndakubwire, iyo uri umunyangeso nziza wuriye indege gusa, mu kibuga c'indege ucubura n'umunyangeso nziza. Byaranyoroheye cyane, nabonye duhura, sinovuga ngo byagenze gutya, ariko nisanze ndi muri uwo muryango, kandi muri uyu muryango nza gusangana umuryango mwiza. Sinomenya ngo byagenze gute, ariko icyo nzi coco ni uko impano zarahuye zihuza abantu. Big Jeshi nani, mu kibazo novuga c'ubusutwa, abandi bakunda kubivuga, hari ibintu byinshi wowe tukuzi ko byo guhingura amafangasi, ibiki tusa, hama tukaca tukubona kandi mu muziki, tukaca tukubona kandi muri production ya audio, tukaca dusubira kandi kukubona muri video. None ibyo bintu ubifatanya gute? Oh, ni ukuvuga ko umuziki ubwa mbere ni umuryango wanje, umuziki ni ubuzima bwanje, ni kimwe mu mpemu mpumeka. Ikigira kabiri rero, ibyo bindi byose mumbonamwo ni akazi ka minsi yose, kandi ndafise ukuntu ndavyoroganya. Niko nobivuga neza, ni ukuvuga ko Worganira iki tugucire? Okay, wambajije amafangasi, imibirizi n'ibindi bisanzwe mpingura. Ni ukuvuga ko bijya ndabitarika rimwe, hanyuma abandi bagakomeza, kuko mba mfise abandi tuba turiko turakorana. Je mpejeje kwenga, kuko ndi umuhinyanyuzi, nabikubari. Aho nyenda gucire. None ko tuzi yuko audio itwara umwanya na video itwara umwanya, à part ya fangasi n'ivyo bindi, audio na video bikora gute? Oh, audio nibwo buzima bwanje, hanyuma fangasi nkayironderamwo amafaranga ashigikira igihe ntaba ndiko ndakora ya. Video nayo? Video ni rimwe rimwe, video ni rimwe rimwe, kuko jewe. Ndafise umutima wo gufasha. Igihe cyose uzombona ndiko ndakora video, si uguca amafaranga, mba nagiye gufasha. Okay, Big Josh, abantu benshi tukuzi i South Africa utelefona, ugira n'uvuga n'abanyeshamakuru. None abari i South Africa muri iki giteramo cy'uyu munsi bakwiteze kwiki? Banyiteze ko ibintu byiza cyane, performance nziza cyane, kandi banyiteze ko kubona ko nashitse mu Burundi kabisa, koko ndiko ndatanga umuziki ndundi imbere y'Abarundi. Hariho ukuntu twigeze kuvugana, mugabo nibyo byo ku ruhande, utubwira Bamberista yuko yoba yahereye South Africa. Eske yoba ari ishyirahamwe canke hoba hariho abantu bari inyuma koko boba bagufashe ku mugongo gushika naho woshika muri iki giteramo n'ibindi uzobandanya hanyuma? So Bamberista ni record label ya music, ikongera ikaba multi service, ifise ibintu byinshi itegekanya kuzokora muri kazoza. Ariko gushika uno munsi Bamberista yarasize ahabona igikorwa cyo gukora umuziki. None ni kubera iki mu basani ndiko ndabona ngaha hariho umuhanzi novuga yuko ari legend, ariwe Frank Duniano? Ni igiki coba cagupushinze kugira utorane Frank Duniano kugira ati mu giteramo cy'uno munsi muririmbane? Kuva muri Wana Jeshi Kamili, bagikora na Big Fizzo na ba T-Max, bagikora na Big Fizzo na ba T-Max n'abandi benshi, bari muri team ya Wana Jeshi Kamili, nari umufana wiwe. Premièrement nari umufana wiwe, sinigeze ngiri ku buntu bwo kumubonana cyangwa kubonana nawe amaso mu yandi ico gihe. Ariko Inde? Frank Duniano, nari umufana wiwe. Hanyuma tumaze guhura, hari umuntu nabisabye araduhuza nawe, ngambwira ati: "Je narabaye umufana wawe kuva kera, ariko ko uno musi ndakubona, nifuza ko umfasha ikintu kanaka." Nico gituma uno musi ubona turi kumwe. Yaratanze support yiwe n'umutima mwiza, atangorane n'imwe, adaciye muri ibi na biriya canke vya bindi abantu usanga bariko baragara hirya no hino. Ni nari bavuga ati: "Dogoye, jewe nzoza dukora umuti, nta ngorane." Uno musi nico gituma ari ngaho. Okay, none ko tubona abantu ari benshi hirya nino, none wewe na ba bandi bavuga Freemason muba mufitaniye isano mu ntumbero yuko wakweza abantu benshi nk'aba muri iki giteramo cyawe? Yeah, je ndi umufrimason akomeye, ariko umufrimason w'Imana. Jewe ya ibintu byose je ntanguza Imana. Imana nayo urabona ko isi igenda irahinduka. Uwizeye Imana uno munsi urayoberwa, uwizeye Imana ukayoberwa, uwizeye iyo frimason uvuga numva ivugwa. Ariko je ndi umufrimason w'Imana, tout simple. Okay, akantu gatoya: none iryo saha n'ayo maherere byagutwaye amafaranga angahe? Amahera make cyane. Angangahe? Sindayibuka neza, ariko ni make cyane. Make ni nkangahe, ko tuzi yuko make ahera kuri rimwe, abaye kabiri bari pluriel? Ebana, make kweri, sindayibuka neza, ariko ni make cyane, make cyane gose, cyane gose, cyane gose. Je sinambarira umuriyoni, nta 500,000 nambarira. Kwanza ikiri 500,000 sitagusubiza cyane itaye. Mbega no yambarira gute? Nambariye amahera make cyane kandi ndaberewe. Abantu bamwambwira ati: "Big."